Hambai norok news media rok no. Tini onong ni je question oboni answer norok singka je tang abo sanani no nangka. Tini ang tini salsa ya. Kebat udukma sal ni sekang ni simi no. Tipramothano je pru cengka jeng bubagra bai jeng kongres ni simi no bubagra bai lebi tongmani. Aboni porebo 2018 jeng solo paltai ni eksomo jeng BJP tongka laika. Sini ojole unko atlis karamsarani MDC bo tongo. Belekir samung tang laika. Mani. Kaya abon iya gulo sung tipramothano songsaka tipramothano songsawi payment iya gulo hadului bodului sawi laino peka ini kebang ma bororo anu komen kayo text klailayo kya bo WhatsApp text klayo kya bo ba Facebook text klailayo ang nai tong bong ni komen dok o tini ngangkai nang engko BJP party bo rangmani jathang ama herok sini bokong ma tongbo engka actually ang sarai kok sawo poriskar kok na sawo rangman ni jathang ngangkai tini o BJP party ni hoite no ang tabu saya pano ani je logio tongnai ani tipramothani kobangma MDC rok kobangma MLA rok saimano je Bidhan Sabha ni segang ano o party ni bisingtino national level ni leader rok no ano 50 lakh rang ni ko sika nong o party ni yakari pedi ang apru khaiye tanggi himale ang sarai be tongnani musungo kaham bai tongnani musungo tipramotha khlaika tipramotha wa ani samung je nang sak joroti ang khlaika borok journal chairman dikha tongkha sarapsa abon pore kobangma chokranto solika nang journal chairman yakagra dingka ang yakari burikha tongui tongkha tongmani yagulo tabuk ang nai ni khase tini actually ango BJP party phaimani obang phaine musungui phaimani om haiklaya borok sa ano narok nang thasi thangsi dini dagari ma haiklayu akokno te buskani salang sarai klaya nang ngai borok bai ang jepuru pisa jepuru nai ni rajniti o jaga ngi tongkha borok ngai tiprasa no tiprasa ni thungi tongo otoso sakao ngai BJP banya alliance do main kok BJP banya alliance tongo neta bai neta ngai mili laijak neta bai neta ngai gadal lai rajniti thungi tongo archini public rok no ngai tiprasa ni ajaga no khilai rika bulai tonika walai tonika khak lai tonika ngang o jaga o jodino nang leader no sung budri uichini borok budri uiti sawi no leader snami rok ngai nang tiprasa ni kok no sadi tangile nang tesa jaga thawi nang ke mili tongnai abar public no ngai chunghai sawami borok no ngai walai bulai toni bai aniti abo ani moten jaglia ang sarai yo saka rajniti ingke ba soisonyo rajniti khlaisi di ar dofa angke ba soisonyo dofa khlaisi di iya ke ba rajniti khlaisi nai iya ke ba ang dofa ni samung ke ba dofa haya ke ba nogo asugui nog ni samung khaisi nai ni tongmani jorawo ang o jaga obono buji khaje gurutto sabonori ini ama haikok khnamani pora ani ajagani MLA buiboya ani buprangsi ani MLA tongo ani kabangma koligrop tongo ke bokol khaini keri khoroksa khorni bade othoso ang Facebook roko kisa comment khaikya ango jagani nitino hamjaglia alliance ngi thangka alliance mani jorabo alliance nani ngai tam dorkar banang jati dofani koksanani ngaka alliance mote tongdi yang sakao ngaka alliance tongo yang bisingo ngai tiprasa a sentiment bai sungno walai bulai ketani ru abo lap gerijak khan ani mote abo no alliance tongo ngaka direct no norok neta sidas ni dikhai tong pai ngaka sungsini public lok sung direct haibin tamba ar abo ni bisingo te kaisa kok ngaka chini ang darano menteri sini menteri saya hebben ani ব্যক্তিগত yang bono bo ani ar bufai hisabe ani no thango ani kaham hamya kus khobor nawo ngang saba apon abo ma buji sine blena ani apon ni anti pramotha ni ang ora aja go ani kaham hamya si khobor na liya sini o jaga wo sini Sanjit anbati ja ngonol president bo botor jagi tong e kaka bahai tam khobor kaham na wi tong nka ama hai khino sini o jaga je tini join khepeni ro bahai no kaham hamya bo khepeni ro bahai no kaham hamya bo bonug tong je bus kang ni salote bonug jak nai tini kabangma borong saw o asuk deni jati dofa au jati dofa bagin tongu ang tasuk sal kintu norok si rajniti khlayu ngakai norok se BJP bai alliance ki tongi tongu ngakai sung sababik tongnai rok ngakai sung direct no kheke tangkha ba hedi bana direct no khlai ki chakhable direct no khlai peke borong nangjagli aba borong yago yapari ro kano sini bipin ani surabai sini central GS ar o jaga te kaisa kok nai nei kha ang compare khai nai nei kha tini baksa borok sauje rang busuk mani pheke ani ang 1 টাকা rang oro san paiya ko rang sanan bagi bo phaiya emon ki o jaga sarai tongo tini mukhyamantri tongo oboni sakang bo mukhyamantri bini chamber tolangi kok saka guruttori umen kok ngai
hingke chini mukhyamantri chini thasing rajya sabhapati bai kok saka chini Bipin Debbarma chini GS o jaga o kok salaika kwbangma hingke o kok salaimani karon tini o jaga ang naini kha je sabo apon sabo por o jaga sijagi thaka tini ani bkha koi tomoni nukha borok ang system chajiya kwbangma jora chin Tripura mothani system chaliya sawini kha system krikha je jaga niti krikha jaga ang bahai ke tongsinai ba a jaga ano jotesto personally khobor nakha chini takuk Bipin GS ni oro torjogi tongi oi ano khobor nakha chini Batija Sonjit jotesto thango phayo khobor nao chini da Bikas Mantri tu diphan an nok kisi misi do thangi maisa hui thui mukri thangi phayu nok ang ta dino wa wana kha no barbati ba phai mani jora nogro da baitungi sebjak no mantri tu lo thang du ma sama kiri kha jak abono dinini dino te kaisa kok ngangkai kabama borok tau sawo nukjaga nun nini tomung nukjaga ni ano baksa comment ke guru ani tomung hamiang ngangkai nukjagnai ani tomung kam ngangkai nor borok no jesukpan rominar na ni naji borok no rominar liman galak ebong tini je phanyerok bahaino borok no kebo phaidi ni jengni ni tubiya borok bo compare thika nai kha je ajaga tamo tongsi koyekjon borok je o bini thani commission na hari chawi tong nai aborok simis ko ekjon tong siwo baki borok ke jok ton bkha baileja bkha thileja bkha baileja ge rajniti no khajina ningang kai national party no phai sung alliance tong yewi sung direct no rajniti khene a kok no songino sung tini oja go join in lai borok ngang kai apatot 230 poribar ni bisingo 920 butar tongo ga abono karibo tini ojaga o tab thasinga ngasu tongpuru kol khene kabangma barom tongo dara nungtangni thangpuru sungno salanglia nung nini kok knauji sing Tripura mo thau phaimani nung si tabu ojaga o gri ngakai tangni logi sungno talangia ni borgano kok sa horga kabangma borok kol kheke borok no bang nong channel bisinti kok posaro norok no bang khibia tambagi ngakai ang norok no tubui phainani musungya tongmani hinpano norok phainani musung ngakai norok nanga sa kari kabuya tini puile yakri sedropsiko beskangni salo sung step by step samung tanglainai a samung tang thiniwo sini mondol president sini ojaga o sini mantri sini takuk Bipin Debbarma bo GS hinpano jotesto gurutto riui ang attegesa BJP party o obon nukha Tripura bisingo gurutto rimani o party nuk phaika kuno national party o अब हाइबर no GS party ni GS imana nge ko jate je morjada rijak mani Tripura no morjada rijak mani ga aboni bisingo tini kabangma kok sanan to tong risano promote haiga BJP party ni hoite no promote haijaka ar party ni hoite no tini o party no Maharaj Raj poribar no सम्मान दिखा Maharaj Bir Bikram Kishore Maniko ni mungai o jaga o Bir khungkhala khlaika ko bru resettlement ni khlaika tini hatai gotor o party ni bisinti khlaijaka ama kabangma kokno salainan tongo buskang salte salainai samung tanglai te samung bai sunuk jalai kok salainai hambai sorry jotona phungka ham de khulumba kha jot Tripura sarakno se net bos disturb khai tong haba joto lokorno tini ang norong buskang phaimani Facebook live duita point topic ni tui kaisa katama neta party ni te kaisa katama dofani leader jengjoto saimanai te sina nango sara Tripura wa party leader ngna ningkhangke salsa bisingna party leader ngmano tini je kono party ni boro bono appointment kharika bo tini party ni kaisa president ba party ni secretary ba party ni member ba party ni state ni a to z jefonata but dofa leader ngna le asakalaya haise dofa leader le public senono leader samnai Tripura senono sengkara adong songnai Tripura gurei bikhari hapena maima saying achang gurei besa jengjoto Tripura rok se leader chongo haise abagai party neta ngani kalaisa se kintu pia party dofan leader ngani asak kalaisa ya dini ang muito mano teng sana musungo gongma bororok dofa ne bakha buthi boi ang dofa na hamjago ang dofa na bagai jasapana khlaiman hone sao jeng dofa na mathangnani asa kalaisa de ni bansuk dofa na mathangnani only 5 bosor 6 bosor ba jeneng saksangna ang dofa ni kotorong kha angna joto kisu dofa ni bagai mathang pegen no among maya tini satai kalayo kedegma jini Tripura sarok exala dofan bagi ciri phayo
but paithau ga hangkai dofan bai kering thango am te hen chung dofan leader ba hiya en te dofan leader ba ngui maya dofan leader na hangke bo kha kolok bini khao poito krakhma tongnai te jasa jaga phai phono kubiyo dofani khorang tisa thane tongnai chung tini saimano kongma national party nini BJP hindi CPM hindi Congress hindi nini jara BJP wo nini se sekang o jaga ni jorm o jaga wo tongnai rok nini se sekang nung tamia okli se thanglayo ba jeng ke leader nugo thangmani rok national party wo pia borok dofan thango but nini se sekang jara BJP khainai CPM khainai borok tipra sarok dofan bai bara kok de saiman pura proof evidence ho gamono jefro chini tipras hawo tiprasan bai kok sana hnei thango afrona national party rok kok saime nor saimno amra bangle rok sapro chin tiprasa jara BJP khai tonai rok CPM khaina kok saimi able inke teba da depi ni froch nuka astobolo sorry astobolia Delhi wo jantar mantar jefro bo thango apro kuno party gari khai ring khajo torno apro father haste national party rok support imano north east ni BJP rok support ka sia tipra state ni bukung bara chung hai tipra sa khaina BJP rok chung hai bukung bara tipra sa BJP khaina rok rimeya je tipra mo tha tongnai tipra sarok simi logri mano party no pogoi tipra sano inke nung je ni se sakang borok se thangi sa jaga se tini dofani kok saimi anke nungle mia thangma bai le nung busila dofani kok sai manai ba abagai ang khuf wanawo te wan sugo jeng dofana ma thangna asa kalaisaya dofan leader nani asa kalaisaya nung party neta le nung tini salsa bisi nung mano ni party di no he mata vice president pusna ni secretary pusna ni mona ni di mano but public se decide khainai bo dofan leader dengnai na party neta bai dofan ma thangja gya dofan leader na nangnai haisi dofan sengkrak na nangnai te ang joto lukurno koboknai jara dofana hamjagoi tongo nei pia paithago national party CPM BJP Congress no rakhlai je party o din dofane kok saimi angkana artangi thang je party o nin dofane bage hamkrais tu miya no artangi tam khaine ar kebe salayo ang khuf question khaina mosungo ang question bo khlainai hese tini CPM BJP Congress mon sanayang babag regional party ni ko BJP borabat bagan hote lama hote nini chakri semi sangthung nini toining thung semi sangthung obato CPM bo ri phayo Congress sarkar phege Congress bo renai mo common jinis mo lama tui karen rabat bagan semi sa tok man thairok pun mamani rok amorok ba monini man thai manai no ba semi sarok amba CPM ro Congress BJP ro haifana amba din doba mod ma thangja ramba mod ma thangja khaba asuk bisi brum bosor brum no sarkar layo fayo khlai chang scheme no nalaikha baglaikha rabat bagan nakha bakha koi bagan nakha bakha ke kama khalekha but permanent solution abodiba amo sibusi gari chini jara dofa ne khakala buthi tongnai neta rong si bor leader yable bor khe neta se o neta ro khakala buthi tama sarkar phaiga tale ang rabar bagan manangnai government phaiga table koi bagan manangnai ta sarkar phaiga bang tabugle umo tamnai mo tok chara phaman nangnai mane podre pod are tipama tha government tongi ba manai BJP government tongi manai CPM government tongmanai IPP government tongmanai Congress government jekun government tong manai no mo amo baijini permanent solution ya am baini ni Bangladesh ni haste ni bor phaimani mathak de mano tabung no na ang no kaisa high education no kaisa no department ni dikha non university no chak de ni dikha university ni chalok mo bai ni Bangladesh ni phaimani no mathak de mano ba maya logic na busi de haisi abagai chin na harmong tam tongane chin na harmong rabat bagan manani ya chin na harmong tam nai koi bagan nanani ya chin na harmong tok masa pun masa
acara apona nana tai chini wansuk moya tai chini nahar moya chin nahar mung tamo chini tiprasa phaine chini next generation no chini sabati no o jaga chung bahai ke chung ta customer me ka maya ke chung buini borok bai rom phrijak mani patharjak mani chini ha sekta mani jotono chung kipile chini hawa chung no saton khai tongnai hini se chung choba khlayu he engke chung choba khlayu ngangke tabuk nung o choba ni je imang toman nung siniyangai thango baithago u abono sinu ঠিক আছে borok nok chikon sa toman jaga tak nok kotor kheng khaba tabuk ba kaisa kamiyong hangke sikok botong nai buri kaham botong nai cela kaham botong nai cela sitra botong nai gunda dadagiri kaham hamya mane wat hamya klaima hai ma sasinai jotong nakarmung ada sinal botong nai buital botong nai everything joto sekal makal joto tong nai omon no para kami khana kam tai kaisa nangu do agi mokubi ko inge amtai bebakti se kami khaung gangke like chini dofana mathanan bai gradative plan nanan thang thani ba dofana hamkare khain thang bo chini ora jottono tongnai kaham hema jottono tongnai pia nang leader hangke nang o kaham hamya dofan leader ken o kaham hema jottono chabai se nang biskang ma himna kha kolok bai ke kubui kha bai ke kha kolok tonghanga kubui kha tonghanga bebang no mano chini tiprasa rongke khabara tinin bufanga hangge tinin bathai kumunchana musungo norok saimano english rule khaipar bahaino 100% bisingo 30% indiano freedom thani support khlaya english ni support khlayo 70% ngangke pura indian freedom sano lai tini tripra sem ani tipra sangmano ang tini kep sa ang agin simi samung khai pekano ang kesam ketal abu kok saya angke mo sana mo jong haisi basa ke baksa school student basa takti poramano baksa ulo aste ke lekha poramano study khake mano ta nge nung ke bus kang thangka ke ulo phaka haipona bo nahar mung nain phekena ble phai bini targetan phakele dofan mathane phekena ble nge porer bang hangka ba ki ajana chapna ringleya chabi maya khama lok nai khama buchi nai ar angmona sanai tiprasa lukurok no noro jotona saimano chini habu bagra nai di chini tiprasa ni bagai tamo khai tong noro jotono siu ngangge tini jara bjp hinai ro cpm hinai ro congress hinai ro tini direct hanai jara government tong nai bjp ro chini tiprasa ni hamkrai ni asase nai tong norok saimano chini tiprasa ni kaham tu ni bagai develop de khaimano khisa hanai nai man jaga bisi nirbachan khaya apna sa fight khai bubagra fight khayo mane tiprasa ni bagai bubagra fight khayo bobini bagai boto bisi ni basan basana ba bosa bilis ni basan basana kuno din basa ya bo boto bubagra tong dai saban bagai chini tiprasa ni bagai chini kamiyo kari basa joto ni bagai botini aba movement khayo ba abo case ro file khai tabok biskango completing nai inke ang sanamo jong jara tiprasa ra yakarei nang buini party thangnai ro tar mane tamba manang tiprasa na mahnai tiprasa na party ya kai buini party na bo tiprasa no haipono nang apna original tiprasa ngi malia how nana control khaina agi ke gonamuti no melar mat control khayo tabuk kheni ni bjp ni jonate morcha no aurtani bangladeshi ro control khayo number control mane chabi nga nang je chabi lori nung botekan nung malori sinai abagang sanamo songo jara tiprasani dofani hamkai kok sanai rok no yakarei nung tini ononna patio thangmani nung ara kha khep nung hor thui mutri thangla te shanti ba manglak tangge nung kaisa dofana hamja tong hangke nung ara tongoi manglak nung kipili ma phaina hese tamni bagai je borok dofan hamjak nai borok national party kamke khaimeya abagai nung ara dofani kok se saimia nung ara hamgreni nung thasao dofani kok sanai ang ara tong dofani samung khainai bo nini se sekang already bjp khaitana jonati moda tab montri ro bikas deurma hindi borok sik saimia ang nung tam saimanai ba ar bp ni khobor sao are ang sana ang agi student organization tongo ang agi artist khai tongo tam nung che ang kok sana kui kok sao
afro bipin song borok mo agotla o tamnai mo borok ni kaisa ABP ya ba afro TSA ni kaisa tong borok ni afro borok phai china do phai afro sangar se group borok meeting lo khalayo darada bahai khlainai ne engke amta he borok na sing saya bini busuk capacity tong sing sai mono but kaisa kong muito narok di chini tiprasa to phale mathangnai salsa tamang ganga jeng kha kolok ke bubaga nam poito ma khlainai naide bubagra chini tiprasa bage mokong muti klayo kini kuno neta BJP ni neta CPM neta Congress neta wansa to kalaya chini tiprasa ke kalai kha do phane bage kalaya ব্যক্তিগত ne bage self ne bage mokong muti klai pa ma phungnai hesi borok ke but chini bubagra bino tamang tong rang obab krei idi mane le jotok se obab krei haiban bo mokong muti klayo tan bage chini tiprasa busi thung khaji thung thanjangai mathang thung abagai joto lokono ang paitha mono koboknai dofani leader ingdi dofani chati ingdi dofani sengkrangji tini party ni neta tang de haise party neta nang tini bising ngi thangmanai kino dofani leader ngani public ba chini tiprasa na choice khainai abagai party neta tang di dofan leader ngdi dofan leader ngani asuk kalaisaya nang jesik pono dofana hamjagai tongdi paithang ke ni position jogo abagai kaisa koko tongo sabna hero nai sabna nayak nai je borok poilan simi paithak jora tongnai abasi hero nang poila phaika ang dofana hamjago but ni bikha bisingo tamo tong ango sia nang sia always ba mohade ba ishor simi saimono abagai ani bakhani ko ang simi saimono ang mono sao cinti prasa lukorokno dofana hamja khangke kubuike hamjak di srapsa ni basikta phaidi jeng dofana mathanan khangke khakolok khai kubuike poito khlai boita masa saya tanaidi jeng o jaga tangi phai jeng or sabna nasigi phai na topondero nasigi phayo na te akano jeng kaisa borok nasigi phayo abanga tama chini ha bubagra jeng bono kha kubuike poito khlai jeng bono nasingi phayo bono hamjagi phayo cinti prasana mathangane bono kaisa te kebo krini chungta phalayo dini bo sambo tangai tongo jeng mokol buskang bunugui tongo gangke jeng bono logiri yanke jeng sabn logiri naiba abagai khorsa khornai thangnai hazar thousands young dofani leader sengkarak asai tongo bubagam logiwa bubagra nung buskang himdi nin logiwa thousand youths kuboi leaders dofani bagai thui kaisa gan chini bai borom ganang juk ang bole belai ke mini bono respect ro bai no chini bai usani gan kaisa tongo thui bai o hani kothma seinai bufur asai sinai obo gan salsa kuboi nai haise abagai bubagar nang buska hindi khorsa khornai chung asgya chini loka thousand leaders dofan leader sengkarak asai tong bubagani logwa tamangangke chung youth always chini o maino kaisa no set khai pejak chung tama chung tin nahar mo kaisa se chung dofana ma thangnai A to Z Y to Z boita mong tong chung I don't care but joto siklarong ang kobok nai bubagan na poito khlaidi te dofan leader ang di party ni neta tang di haise party neta hangke nang srap sa sungai party neta permanent ya do party neta hangke permanent ya party ni neta ka permanent ya kini dofan leader hangke permanent dofan leader ka permanent ang kaisa dofan leader ni nobar bahai manjak ang sak phang abang jorango sanai narong no noro nuknai abagai moto das terelar se coming go 2026 to coming to ADC elections afro tebus nungnai saboto phona hamja gya kangma borok ang munne musungo push position bagi phayo amok kubui kok push position bagi phaibane bagi no jepon election gan ang kisi jago hise but ang sabo push position bagi hamja gya abuta ang saimia but election gan ang kisi jago hise ga afak tam sanai bubagara chalia ba topon chalia bokok sabal hai no kubui na siban chukdi nung or tangi phai nung ang joto tiprasar no sanam chung pai thago jongor tam ni bagi phai dofana ma thangna le phai nagi chung rawa bagan nana ni nagi chung koi bagan nana ni nagi tam na
beneficiary ananani na chung tam nanai fayo jagawo chung omta nana bagde chung government of fai omta nana bagde chung fight khai angle wan sugo chungle rabat bagan kwai bagan nini apona sarana bagai tamnai tok sarana bagai epore nini tam kamu etu jefna ta scheme nan bagai chung oro faiba chung oro dofana chung oro tipra mo thangthung ba chini tipra sane je movement chini ba kaisa si abang katama dofana permanent solution khai kalangnani abo chini imang tongle ngatangi government payment pole ang rabat bagan maya ang tini ana chair jagliya ana tini nai jagliya are dofani chobang frot buji chera nangba nung sak dofani leader ngake nung nokhori sam khaidi tang nung buino depend khaiba nung dofani hirung hangke nung buino depend ta khaidi nung nokhori sam khaidi kokle saimono bason speech mani simple si but dofani hirungi sam khaini bele tough abagai joto borok dofani leader maya abagai ang joto siklarong kobone tiprasa rokno jeng dofani leader nai jeng chini na harmon kaisano abagai chin dofana mathangani permanent solution klangani abagai naro joto bu baganan poito khai tlongdi ar election kana onor tebo nuknai sabo dofana hamja gya ar srai nuknai hesi moto tas trailer se ar amono kubui bubagra 2026 bubagra apply ngai means chini ha tiprasani ha nokphang o tiprasani ha bubagra apply ngai o tiprasa ang clear message haise ang opeli sana musungu nor kubu je 2028 original chini tiprasa ni bagai mokol mukti khiklainai jeng CM samnai amo clean abagai 2026 jeng jottono chini tiprasa ro kubuyo katharo dofan logiridi arte 2028 jeng chini tiprasa chini saton mani jeng samnai chini tiprasa na parthak jeng CM sanai o CM sabonor bo saimono ang bumung salia chini jeng jotani je khachuk sa chini maya ganang jeng mono yes ekdom jeng thancha dang ke sanai apros jeng phuruk nai tiprasa na chin tiprasa de manthane kebeng mani ang 2026 I hope kaisa agenda point tongo abo tabuk saya ang an babu ang example simi sawo noro busidandi isara bai ani babu ane kheto bageri kha ani jaga ari ane bageri kha ani jeng besla keni tongo kokota example ta ban babu ane kheto baga ang sala kusu nung o jaga nasidi ang bini besa kusu bule ang sanai babu ani jaga ane jere mane bagma singya ane pura tosil tui phayoi jaga sui pilar kai ane dedi omta hai beskang 2006 tamon ang tamo sanor saimono tipra hana bageri khable angbo sina nangnai haise ani o kheto ani o jaga bakmani ani ari busu jarati tong aba ari bon nangnai haise bo bonai 2026 bil bati sanai haise I hope abagai jot tona paithago ani khaku be hambai ro norok leader singdi dofan leader ngdi party netala tangde haise abagai jot tona nang paithago jotno ani saya to hona karmung sano ar jotno kaham grung tonan bagai tiprasa te bu bagrana kubui ke poito khai boita mo khai bo emleta mo khai bo em tam khai bo emc tam khai bo lead bo neta tam khai abna phulota khai di only kaisana phul khai di chini bu bagra tam khai nor srai sai dui tong asungna jotno hambai tiprasa ai blog tung te chini ha bu bagra te jotto lukurong no khulumbai ka hambai